Hola chicos, soy Alma de Alma Formación y hoy quiero enseñaros un masaje para aliviar el bruxismo. El bruxismo, la tensión en la mandíbula, en la zona de cuello y dolores de cabeza. Las tres cosas están muy relacionadas y con este masaje pues vamos a intentar aliviarlas. Además de eso, voy a daros una versión para que podáis haceroslo a vosotros mismos. Pues empezamos. Lo primero que voy a hacer es relajar la zona de la mandíbula. Busco ayudar a la apertura y subo sin presión. Una vez que hayáis hecho esto unas cuantas veces, además tenéis que ir sintiendo si hay más tensión en una zona de la mandíbula o en otra. Ahora mismo yo estoy identificando que la tensión mayor está en su lado derecho. Ahora vamos a estirar ese lado de la cara y después lo haremos con el otro. Coloco el lado tenar de mi mano en la articulación, en la ATM. Con la otra mano estoy sujetando en su barbilla. Y llevo la presión de mi mano por todo el lateral de la cara hasta el temporal. Y alivio toda la tensión de esa zona. Lo repito unas cuantas veces hasta que sienta que esa zona se ha desbloqueado o algo ha cambiado. Ahora voy a tomar como punto fijo su frente. Para eso coloco mi mano en su frente. Bloqueo esa zona para que no se mueva. Un poquito más arriba de la articulación de la ATM coloco nuevamente el lado tenar de mi mano, apoyo la mano en su cara y busco movilizar la mandíbula. Todo muy lento, muy despacio, para que al mismo tiempo que estire sea agradable para nuestro cliente. Lo repito 2, 3, 4 veces, las veces que sea necesario. Y ahora voy a relajar la zona de frente y cráneo. Esta zona suele trabajarse poco y se acumulan muchísimas tensiones que suelen estar muy relacionadas con la tensión de la mandíbula y el cuello que habitualmente nos genera el estrés. De la zona de cabeza me voy a cuello, coloco mis dedos encima de la base del occipital y relajo también esta zona. Como os he dicho, todas las manipulaciones con profundidad, pero despacio. Y ahora buscaría aliviar las tensiones del cuello, sobre todo de esternocleidomastoideo, elevador de la escápula y trapecio, con el pulgar estirando de forma profunda pero suave esa musculatura.
Repetiría las veces que fuera necesario e incluso cuando terminara, pues tocaría otra vez la zona inicial por la que he empezado, viendo dónde está el cambio y cómo ha cambiado, y haría evidentemente pues los dos lados de la cara. Pues espero que os haya gustado, que os sirva, que sobre todo lo practiquéis, y ahora os voy a enseñar la otra parte, la del automasaje. Gracias. Vamos ahora con la versión para nosotros, con el automasaje, ¿de acuerdo? La primera opción que teníamos es la de relajar la zona de mandíbula. Es el pulgar el que está trabajando. Puedo hacerlo sentado, puedo hacerlo tumbado, como queráis. Segunda parte era en la que bloqueábamos la mandíbula y estirábamos desde la articulación, desde la ATM hasta la zona de temporal y parietal. Bloqueo. Y estiro. Con profundidad y muy despacio. Repito las veces que sean necesarias. Ahora, el siguiente sería lo contrario. Bloqueo en la frente y estiro desde la mandíbula. Bloqueo, me coloco encima de la articulación y bajo muy despacio. Vuelvo a repetir las veces que necesite, encima de la articulación, zona tenar de mi mano. Haría la otra parte, el otro lado, y para relajar frente y cráneo, la misma técnica que he utilizado en el masaje, la hago para el automasaje. Puedo ir por todo el cráneo, despacio y con profundidad, bajando hasta la zona de cuello, a la zona del nacimiento o del occipital, apófisis mastoide y base del occipital. Con el pulgar voy haciendo esas presiones y después estiro la zona de cuello. Bueno, pues esta sería la versión de automasaje. Espero que os haya gustado y que este sí que lo tenéis que poner en práctica. Mil gracias.